Ćao svima dragi moji i dobrodošli. Danas ćemo da pravimo njokice za supu. Za sve one ljubitelje supe koji vole da promene malo umjesto rezanaca nešto drugo da stavimo. Jedna ideja, napravit ćemo njokice. Jednostavno treba nam jedna manja činija i jedno jaje. Uz to treba će nam semulj ili griz ili kukuruzovo brašno. Znači bilo šta od ovog troga što imate u kući možete da uzmete da vam posluži kao zamjena za jedno, drugo ili treće. Treba će vam malkice ulja i sve to ćemo da pripremimo u jednoj maloj čini sa malom kašikom za kafu. Jaje slobodno, znači cijelo jaje stavite u činiju. Malo ćemo da posolimo i izmiješamo. Što više napravimo balončića, to će da bude vazdušastije i njokice za supu bit će ljepše. Dodat ćemo u to kukuruzovo brašno ili griz, znači šta imate u kući. Dodajte da smjesa bude gusta, znači vidite onako da je to baš sitno samljeveno, znači nije krupno. To je jako bitno. Izmiješajte i da dobijete jednu homogenu smjesu, znači da bude gusto. Ne baš skroz suvo, ali da bude gusto. Ispratite video do kraja da vidite sve te male cake koje će vam pomoći da napravite lepe njokice, da ne budu ni tvrde, ni suve, znači da bude ako baš lepo mekano testo. I naravno podelite ovaj video sa vašim prijateljima. Priključite se na kanal ukoliko već to niste za neki novi video. I dobrodošli još jednom na kanal Za tebe i unuke. U ovo ćemo da dodamo ulje i pomiješamo. Znači tada ćete vidjeti da je smjesa malo mekša. I to je to. Očistit ćemo kašiku, znači da bude malo čistija, da ne bude tijesta zalepljeno za kašiku, ljepše ćemo moći da vadimo. Supa je već gotova, znači pred kraj, kad već dodajemo rezance, mi ćemo da napravimo njokice, znači 10 minuta pred kraj. Pojačat ćemo supu da kuva i stavit ćemo našu kašiku u supu. Znači bude vruća i da to malo povlažimo je. Pravit ćemo male, znači otprilike pola kašike, zahvatite testo i spuštate u supu koja je već ključa. Slobodno pojačajte temperaturu. Kada podignete poklopac, supa će smanjiti svoju temperaturu, znači povećajte temperaturu. Ja najčešće to radim na 6 i vadim po pola kašike i stavljam u vruću supu. Ono se, malo kad pomjerite kašiku, ono se automatski samo skine testo i njokice padnu i poslije par sekundi one će da se podignu na površinu i da plutaju. To znači da nam je testo dobro napravljeno. Ukoliko se desi da kad stavimo testo u supu počne da se raspada, treba da dodamo malo više griza ili brašna što smo već stavili unutra, jer testo je previše retko. Ukoliko ovako smesa već homogena i dobra, kad njokice se same formiraju i podignu, one će dobiti duplo veću količinu. Zato kažem, pravite sa kašikom, malom kašikom, da budu male. Što su manje, to su lepše, jer one kasnije prilikom kuvanja dobiju duplu veličinu, znači narastu od jajeta. Kada potrošite svu smesu, poklopite supu, smanjite je na temperaturu kao i pre kuvanja, znači na neku koju ste već navikli, ja stavim na 4, da to fino polako krčka jedno 10 minuta. I kada su njokice gotove, znaćemo kad ih prepolovite na pola, vidjet ćete da li unutra još uvijek testo ili su rastresite. Znači ovaj prva njokica koju sam uzela, prepolovila sam, vidjet ćete da nije baš najbolje kuvana, znači još unutra se vidi, ne znam da li možete
da vidite na slici, na videu. Unutra je još testo, znači nije baš najbolje rastresite, znači treba još kuvati. Slobodno produžite kuvanje na još nekih 5-10 minuta, dok god njokice nisu fino rastresite i lepo kuvane. Probajte vašu supu uvek da li je dovoljno po ukusu i nastavite kuvati dok su njokice fino skuvane, znači rastresite. Ostavljam vas da gledate, ako hoćete, ovaj video do kraja, da vidite znači, drugu njokicu koja je skroz kuvana. Znači vidjet ćete, ona je mnogo laganija isto i kad je prepolovimo ona je isto fino rastresita i djeca je obožavaju, naročito maleni, jer baš zbog tog vazdušastog lepog ukusa. Prijatno, uživajte u vašoj kuhinji i do nekog sljedećeg videa ja vas pozdravljam. Svako dobro. Ćao.